zanfan i spesyal, me i annan en pti group ki bezwen latansyon en pe plis spesyalize, bann ki pe viv avek bann kondisyon kot zot ganny bann problenm koze a en tre zenn az, komansman 3 an a 5 an, kot zot paran i remarke ki zot zanfan i bezwen sa latansyon adisyonnel. Parey mon'n dir, pour ou paran dan lakour ki ou annan en zanfan avek bann bezwen spesyal, sirtou letan nou pe koz lo koze e devlopman langaz, Lenstiti Devlopman pour Petite Enfance, IECD, parey nou dir, an kolaborasyon avek lezot partener, in vin avek en nouvo linisyativ, en nouvo proze pour ed bann paran, bann childminders, bann lenstitisyon edikasyonnel pour kapab adres en pti pe sa bann problenm. E zisteman, ozordi, lo plato Bonzour Sesel, mon annan Dokter Xavier Rose, ki chairman IECD, avek Madanm Melina Amede, ki en speech pathologist, ki nou pou abord sa size ozordi bomaten. Plis detay lo sa nouvo linisyativ li menm, en pti pe lo kote manda IECD, akoz ki zot in deside vin avek sa nouvo proze, bann plan pour lavenir osi. Alors, byenveni dan nou topik konversasyon pour la bomaten. Soyez la bienvenue, Dokter Rose, mannyer ou ete ozordi bomaten? Tre byen, mersi, Anissa. Byen dormi, byen leve? Byen dormi, byen leve. Normalman, ki ler ou konmans ou lazournen, tipikman? Byen boner. Byen boner. Labitid, 5 er edmi. Savedir ou en dimoun granmaten? Yeah, early bird. E apre sa, petet pandan lazournen, anmenn nou en pti gid lo ou lazournen ziska ler ou poz sa latet ater lo zorye la. Ben, ler ou poz latet dan lo zorye, selman still i annan travay ki pe pase. I annan still travay dan latet ki pe ale, ki pe soz. Akoz nou, travay ki nou fer, en travay 24 er. Ou konnen, menm si ou pa dan lopital, ou pa dan, ou still annan bann zanfan ki admit and so on, ki lo lespri and so on. Savedir full time dokter par profesyon, en? Full time dokter par profesyon. Ok. Busy life, konmdir koze. Very busy life. Me apre, mon annan sa lot bout kot IECD ki depi lannen pase, Zanvye, mon chairman kot IECD osi. Ok. Nou pou vin lo la en pti kou apre. Mon a get en pti kou Madanm Amede, ki mannyer ou ete ozordi bomaten, konman sa va, lavi, mannyer pe tret ou? Byen, mersi, Anissa. Mersi pour welcome nou isi. Mon apel Melina Amede, parey ou pe dir, mon speech pathologist par profesyon. E i annan en pe letan mon pe fer sa travay, wi. Konbyen letan nou pe koze? En pti pe plis ki 15 an. 15 an. Petet lanmour, kote i vini? Ou bezwen, well, depi lontan mon ti anvi fer en keksoz ki annan pour fer avek teaching. Apre, letan mon ti apros enn mon zanmi, i ti met okouran pour dir i annan mankman dan pei, ki prezan la menm la ki mon ti deside pour pran sa karyer. I pa enn ki fasil, i enn ki demann bokou, en. Ok. Wi. E zisteman, zis pour sansibiliz bann dimoun dan lakour en pti pe lo kwa sa, en speech pathologist, tipikman ou lazournen, ki mannyer i ale, ki bann louvraz ki form parti ou profesyon. So, en speech pathologist, oubyen, an kreol, defwa nou tann speech therapist, i en endividi ki travay avek zanfan, ensi ki gran dimoun. Savedir nou travay avek zanfan konman depi nesans, akoz annan defwa i arive kot nou bezwen, lo kote, parey en ICU, zanfan i bezwen lasistans pour anvale, deza nou lo teren. Ok. E nou travay osi avek dimoun aze, ki kekfwa dan bann dernyen moman, kot zot bezwen nou sipor, kekfwa pour, again, regard en pe lo kote ki mannyer zot pe manze, bann keksoz koumsa. So, menm si nou travay avek dimoun ki annan difikilte langaz, son, begeyman, lavwa, nou osi fer sa bout ki nou apel feeding and swallowing as well. So, Eski petet sa bann pti problenm ki ou'n mansyonnen la, eski i vreman komen isi Sesel, sirtou parmi zanfan? Well, ki nou pe vwar, i annan en trend nou pe vwar. Menm si napa resers konkret Sesel a ler aktyel, me selman ou vwar de plizanpli, plis zanfan pe ganny refer dan servis ki letan mon ti fek konmanse. So, ou vwar, i paret i annan en logmantasyon, be it akoz kekfwa dimoun i pli edike, oubyen dimoun i pli okouran, oubyen lasosyete osi pe fer demars pour fer sir pour dir ki zanfan ensi ki lezot dimoun ki bezwen servis i aktyelman pe akse servis. E Dokter Rose, petet lo kote, nou touzour lo sa kote sansibilizasyon pour fer manm piblik konnen en pti pe lo kote fonksyon ek manda Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, e en pti pe ki mannyer i koensid en pe avek diskisyon ki mon'n annan ek Miss Melina. Madanm Melina. Wi, Lenstiti Devlopman Ptit Anfans i en body, en statutory body gouvernman ki ganny etabli depi 2013. E nou fonksyonn anba en lalwa ki apel Early Childhood Development Act. Premye ti an 2014 ki ti fer inisyal. Me apre avek letan, lenstiti mannyer in devlope, son manda se pour diferan laspe son manda IECD. And number one, i pour, i annan en fonksyon koordinasyon, ki koordin tou bann aktivite ki annan pour fer dan ptit anfans dan pei. Me letan i fer sa, i fer sa dan en fason, i annan bann diferan minister ki i travay avek. And partou kot i annan bann zanfan, ki annan bann aktivite zanfan, alor zot annan bann technical working group de sa bann minister, sa i enkli Minister Lasante, Ledikasyon, Social Services, Lafanmir, apre osi kot SFRSA, akoz pour safety bann zanfan, very important. Tou sa bann minister e organizasyon, nou travay ansanm avek zot. Alor, IECD li ki fer koordin tou bann aktivite ki annan dan sa bann landrwa ki annan, par egzanp, bann pti zanfan. Apre nou pran tou sa la, nou met ansanm, nou fer action plan pour pei. Pour nou advise gouvernman pour sa bann rezilta ki nou gannyen, e i enform bann polisi gouvernman when it comes to early childhood. Apre, nou annan en fonksyon regilatwar, very important. Tou bann zanfan, landrwa ki anrezistre avek IECD, i annan bann childminders, i annan bann daycare centers. Zot fer rezistrasyon avek IECD, me i annan en progranm ki IECD i mete pour zot, pour zot sivre, zot ganny bokou bann training, bokou bann sipor, e bann standar ki IECD i devlope, ki sa bann dimoun i sipoze sivre sa bann standar, very strict standards, pour fer sir, akoz nou le ki nou bann zanfan dan sa bann landrwa kot bann childminders, kot bann daycare, zot dan an bonn sante premyerman, pe devlop byen, apre osi zot safe dan lanvironnman kot zot ete. Nou annan osi en fonksyon ki advisory pour gouvernman, parey mon'n dir ou, me apre en fonksyon advocacy, ki very, very important. Alor, sa proze la ki nou pe al koz la, i en pe dan sa laliny. Alor, ler IECD la, i annan en accolade enternasyonal, UNESCO, konman en UNESCO Category 2, OK, institute. Sa i vedir ki UNESCO in rekonnet travay ki IECD i fer, e zot in rekonnet sa bann, zot in pran sa konman best practices ki annan dan lemonn, actually. IECD i en UNESCO Category 2 institute, pour, konman en best practice hub pour ledikasyon e care bann pti zanfan, ECCE nou apel li, Early Childhood Care and Education. And prezan, koumsa la, prezan, IECD pa pe fonksyonn selman konman en antite nasyonal la, i pe fonksyonn konman en antite enternasyonal. OK, sa en big pride pour Seychelles. Of course. E nou, kot IECD, sa ki nou fer toultan, se ki nou pe rod fason pour nou fer bann zanfan, pour tou bann care, tou bann devlopman ki arive, ki bann zanfan i at the center of tou sa ki nou fer. Sa pti zanfan i at the center of tou sa ki nou fer. I annan en aktivite ki IECD i fer depi lannen 2020, ki apel bann Early Learning Readiness, kot bann lakres, sa assessment ki fer kot bann lakres, kot bann, sorry, bann daycares, bann childminders, pour gete si sa bann zanfan in pare pour zot antre dan preschool, dan lakres. E akoz tou sa bann standar ki ICD in mete ki bann dimoun pe sivre sa, laplipar zot tre byen, nou pe ganny bann very, very good results dan sa bann reports ki nou gannyen from this assessment. Zisteman, mon ti annan en kestyon lo la. Wi. Mon ti pou demann ou taler, petet mon ava demann ou la. Wi. Baze lo bann lenformasyon ki zot anmase lo sa bann evalyasyon, petet ki bann konsern. Ou'n dir i annan very good results, me selman ki bann konsern ki'n ganny releve, ki nou vwar sa linisyativ, annefe i apel Speak Up, sa nouvo linisyativ, petet pour nou eksplor en pti pe sa size problenm koze e langaz dan bann zanfan, dan sa evalyasyon li menm. Vwala. E zisteman, mon ti pe al egzakteman lo la, in my next sentence. Wi, alor, nou'n war ki year after year, rezilta sa assessment i kontinyen improve. La, nou pe koz dan dernyen evalyasyon ki nou'n fer, 91% zanfan ki sorti dan bann landrwa ki anrezistre avek IECD, in pare pour antre dan preschool. That's very good. Me dan sa 9 a 10% zanfan ki annan en pe difikilte, nou'n realize ki en gran porsyon zot i annan problenm avek langaz. Problenm avek langaz, e koze, e se sa ki nou, kot IECD, nou'n asize, nou'n brainstorm, nou'n dir, be ekoute, nou bezwen fer keksoz pour sa bann zanfan. Akoz nou, menm si nou, IECD i pa en service provider li, me selman IECD i en antite ki advocate. OK? Be prezan nou dir, be ekoute, nou napa bokou speech therapist, speech pathologist dan pei, parey Madanm Ahmed in dir. Be selman, annou gete ki nou kapab fer, nou bezwen think outside the box. Nou pa kapab zis asize dir koumsa, be non, be napa dimoun, napa dimoun. Nou dir, be annou fer en konversasyon avek bann speech pathologist. Nou a gete ki mannyer nou kapab ed sa bann zanfan. E nou donn Madanm Ahmed en call, Madanm Ahmed in rally de trwa son bann koleg, nou'n zwenn, nou'n asize, nou'n kolabore, e we came up with this idea, nou dir, be la, la, omwen, nou a konmans somewhere, because Minister Ledikasyon ek Minister Lasante, zot pe fer en pe travay. Be selman zot pe fer sa ki zot kapab. Be sa kantite volim zanfan ki bezwen sa bann test, sa bann terapi, i bokou. Alor, waiting list i en pe long. I en pe long. Be nou dir, be annou konmanse, omwen nou ava konmanse avek bann zanfan ki pa'n fer byen dan sa bann early learning assessment. We'll start with this group, e nou ava gete, so, enhance this initiative. E zisteman, Madanm Ahmed, letan mon'n fer mon resers, mon'n aprann ki i annan apepre 35 zanfan ant 3 an a 5 an ki'n ganny swazir pour antre anba sa progranm. Petet en pti pe lo kote, annou detay en pti git sa proze li menm, ki bann lentervansyon ouswa bann konsep ki pou pe ganny servi pour travay avek sa group zanfan. So, i annan apepre 35 a 37 zanfan. E i annan trwa speech pathologist ki'n pe met a dispozisyon zot letan. E i byen note ki i pou en proze ki pou pas apre ler travay, konmsi, like, dan en Sanmdi, dan bann Sanmdi. E sa proze li menm, definitivman, nou pou bezwen zwenn avek sa bann zanfan, evalye zot performans dan diferan kategori oubyen diferan konponan. Nou pou pe regard zot abilite pou konpran kestyon, konpran lenstriksyon. Nou pou pe get zot abilite pou, sorry, pou prodwi langaz. Eski zot pe kapab pe prodwi fraz oubyen zot ankor vreman lo mo. E zot abilite pou prodwi son, ki mannyer zot son i ete, eski zot pe prodwi dan sa nivo ki nou ekspekte zot, zot prodiksyon eski kler oubyen zot bezwen sipor. Apre osi nou pou pe get zot abilite pou zwe, ki mannyer zot enterakte, akoz zanfan i sipoze pe zwe, e annan defwa kot nou vwar pou dir zot abilite, kekfwa menm si zot pe zwe, zot still bezwen sipor dan zot zwe. Epi apre osi zot sosyal, lo kote ki mannyer zot enterakte sosyalman. Fer zanmi, fer konesans. Egzakteman, akoz sa osi i enportan ki nou vwar souvandfwa i annan zanfan ki avek defayans dan langaz, zot annan difikilte prezan pour form relasyon. Eski sa prezan i tant pour vin en problenm konportman la? I kapab osi, akoz annan defwa nou vwar pour dir i annan zanfan ki, akoz zot annan difikilte pour kominike, verbalize, difikilte avek pour eksprim zot lekor, ki zot fer, zot, parey nou dir an Angle, zot lash out, zot fristre parler, akoz zot pe kominike dapre zot abilite. Non verbalman, kekfwa zot pe kominike, me nou, kekfwa nou pa pe konpran. Oubyen osi, i kapab zot annan mankman dan zot abilite pour kominike ki prezan i fer fristrasyon. E la menm la, annan defwa nou war pour dir zot pe morde, zot pe kick, zot pe tap ek lipye, zot oubyen zot pe kriye, pe tonm ater. Again, i pa vedir ki tou sa bann demarkasyon i annan pour fer avek mankman dan langaz. Me selman i kapab arive, nou vwar sa bann konportman akoz i annan mankman dan langaz. Petet Dokter Rose, ou kapab azoute osi, an vi ki ou travay en pti pe pre avek IECD, dan ou leksperyans profesyonnel konman en speech pathologist, Madanm Amédée, i annan serten paran ki petet i idantifye sa problenm byen boner dan zot zanfan, zot konmans war bann siny, me selman swa zot pa pare pour vin devan, ouswa zot zis dir, evantyelman, letan i pou pli gran, i pou sorti dan sa bann sitiasyon. Petet en pti pe plis lanfaz lo ki mannyer ou pou met lenportans lo deteksyon sa bann problenm boner, e kwa ki sa proze pe anmennen pour ed paran detekte zot zanfan byen boner. Lo kote lenportans deteksyon, i enportan pour dir, oubyen pour byen note osi ki servis lasante i deza pe fer progranm pour zanfan depi pti pti pe ganny evalye atraver MCH nurses, kot nou advocate pour dir al zot bann apwentman, al zot lapwentman peze, al zot bann apwentman devlopman ki pase dan zot klinik, akoz sa osi i pou en lizye byen boner pour detekte si i annan difikilte ki pe arive. E la, si zot MCH nurses i remarke pour dir i annan bann limitasyon oubyen retar dan zot devlopman, i pou refer zot. Me selman osi, i annan sa konsep espere pour servis. Nou lo nou kote nou dir nou pa espere, akoz nou pa konnen lekel ki pou sorti oubyen devlop spontaneman, oubyen lekel ki pou aktyelman bezwen servis pli tar. E nou konnen, resers i montre nou pour dir pli boner ki nou adres sa bann retar dan devlopman, plis sikse ki nou kapab gannyen, oubyen zanfan osi i progres en pti pe pli byen. Me selman osi, i enportan ki tou dimoun i travay ansanm. Savedir, wi, nou pou annan lasante, savedir bann nurses and doctors, zot pou pe travay, me selman paran osi i enportan, akoz zot annan zot rol e responsabilite osi, akoz annan defwa nou met an plas bann stratezi kot paran osi bezwen kontinyen, e kontinite i vreman enportan. Wi. Aktyelman, mon ava azout en pti keksoz lo sa ki Madanm Amédée in dir. E tre enportan pour detekte abnormalite dan zanfan tre boner. E i annan bokou koz, bokou keksoz, bokou koz ki kapab fer zanfan ganny en problenm avek zot speech. Bokou fwa, i zis en isolated speech problem, devlopman, ki bezwen senpleman en pti pe speech therapy. Me i osi annan letan ki bann zanfan i annan bann lezot keksoz ki asosye avek sa speech delay. OK? I annan bann serten eleman, zanfan ki annan bann, nou apel sa global developmental delay, ki pa zis en sistenm ki ganny afekte, me bann lezot sistenm. Alor, kot Minister Lasante, nou bann nurse, dokter, fodre zot keep an open mind letan zot war en zanfan avek en problenm langaz. Me osi i annan bann lezot parey, si i annan bann zanfan ki annan bann kondisyon nerolozik, bann zanfan ki annan otizm, par egzanp. Zot kapab pe konmans montre detrwa bann pti siny, kekfwa i subtle lo konmansman, ou annan problenm langaz osi, i bon ki ganny refer boner. Annan zanfan ki annan bann problenm avek anatomik, zot labous, zot pa kapab kominike byen. Annan zanfan ki pa tande, annan zanfan ki sourd, ki annan problenm avek son hearing impairment, odisyon. Si ou pa pe tande, ou pa pou kapab aprann, ou pa pou kapab aprann langaz, ou pa pou kapab koze. Apre, annan zanfan ki ganny, bokou fwa, bann zanfan ki ganny abuse, bann zanfan ki ganny neglected. Zot napa konversasyon avek dimoun. Prezan, si ou napa konversasyon avek dimoun, ou tousel, isolated, ou pa pou kominike. Sa i vedir ou pe dir mwan si en paran i annan en zanfan tousel la, bezwen rod en pti konpanny pour donn li. Well, sorry. Well, bon, mon pou dir pa neseserman, me selman akoz dan lavi sakenn i annan son swa baze lo zot abilite oubyen lifestyle. Me selman par kont i enportan ki nou interakte ek zanfan. Sa i vedir nou menm nou annan sa abilite pour nou interakte ek nou zanfan. E i enportan ki li, par egzanp, nou pe zwe, nou pe gid nou zanfan dan close proximity, pour fer sir pour dir zot war nou lizye, zot war nou labous, zot war nou figir, akoz lo nou figir, menm si nou pe koze, i annan bokou lekspresyon ki pase, e letan nou pres osi, mesaz i ganny pase de pre, konpare avek letan nou lwen kanmarad. Me selman mon pou retourn en pti kou lo proze, akoz mon krwar nou annan tro bokou nou pe dir. Wi. Nou all over the place. Selman avan nou al lo sa proze, i bon nou address sa big elephant, sa big elephant in the room, se sa lekran. Televizyon, screen, tablet. Sa osi en major cause of speech problem dan lemonn antye. Alor, sa i enportan sa, akoz letan ou pe get screen, e si ou pe get screen, nou napa sa interaksyon avek dimoun. I vin sa problenm ankor konportman la, kot letan mon pou aras ou prezan, ou pou ganny kriz. Wi, akoz lekran i addicted. I parey nenport ki addiction. Selman nou, nou pa pe neseserman pran li koumsa, akoz i pa en keksoz ki nou pe fransman met an tet. Me selman nou vwar pour dir wi, sirtou zanfan 0 a 2 an pa sipoze devan en lekran. Annan defwa nou pase dan bis, zanfan i ankor ptipti, ou war zot devan en lekran, me selman nou konnen pour dir 0 a 2 an pa sipoze devan en lekran, 2 an ou plis, i sipoze avek restriksyon. Apepre maksimonm 1 erdtan, 60 minutes par zour, savedir, si i pe get kot daycare, si i pe get kot granmanman, tousala i sipoze 1 erdtan maksimonm an tou. Me selman, again, rekomandasyon se ki apre 7 er, zanfan pa sipoze devan en lekran, akoz zot pe met pare pour al repo, e nou konnen tousala i annan bann leta advers ki kapab anmennen dan zot dormi. Me selman, Dokter Rose, ek Madanm Amédée, egalman, si nou pou balans toulede, i annan paran ki agree, dir ek ou koumsa, i servi son screen time, son televizyon, son tablet, akoz i montre son zanfan serten keksoz. Wi, si i pe montre keksoz edikasyonnel, screen i annan son lenportans li. OK? Me sa zafer, sa age ki Madanm Amédée pe koz lo la, i annan serten laz ki, si i annan en zanfan anba 2 an, pa sipoze pe get en screen. Ou konpran? Me ler zanfan pe al lekol, actually, konman al lekol, tou keksoz i lo screen. OK? Google Classroom and so on. Me sa i enportan, sa bann zanfan deza in fini pas sa letan, pti anfans la, letan zot pe dan bann progranm koumsa. Apre, si i annan en screen ki pe zwe, en screen ki zanfan i devret avek manman, ki la pe gete avek zot. Manman pe eksplik zot, kekfwa en pti cartoon, 30 minit, manmi pe la pe eksplik zot. Pa manmi kit en screen la, televizyon, li i al laba, i al fer whatever pour li. OK? Menm ler bann zanfan pe asize, pe zwe, ek zot pti zouzou, deryer i annan en screen ki pe zwe, televizyon pe zwe, personn pa pe gete. Be sa i en bann keksoz ki nou dekouraze pour fer akoz i afekte zanfan. Let's go back to the... Oh wi, nou kontinyen avek nou topik konversasyon kot nou pe adres en nouvo proze ki Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance ansanm avek bann lezot partner in vin avek pour asiste bann paran ki annan zanfan avek bann special needs, parey nou dir, proze Speak Up. Dokter Rose, nou pou kontinyen avek nou konversasyon. Annou koz en pti pe lo lansman ofisyel sa Speak Up Initiative. Petet in lanse le 1er Zen, ki'n komemor ansanm avek Lazournen Enternasyonal Zanfan. Petet akoz zot in vwar li neseser pour lans li a sa letan la? Because it's all about children. It's all about children. Alor, nou dir, be, tou keksoz in fini an plas, nou'n fini, sa proze in pare, nou bann partner, bann speech pathologist in pare, nou kit li bon zour pour nou lans li, ki zour ki lazournen bann zanfan. Akoz parey mon dir osi, bann zanfan ki o sant tou sa ki nou fer. Tou sa ki nou fer, it's all about children. Mon dir, be sa i en proze ki pou ed zanfan, annou lans li, annou profite, nou ava lans li sa zour, and konmsi nou ava coincide ansanm avek sa lazournen lafet bann zanfan. E letan nou pe koz Speak Up, i non sa linisyativ, mesaz ki pe esey pase la? Wi. Si ou get byen sa logo Speak Up la, i en logo byen, ki byen well thought of. And, mon napa logo a ler aktyel, me selman donn nou en vizyel. Wi, wi. Alor, en logo ki'n ganny konsevwar par en group dimoun, CEO IECD, nou konsiltan, Dokter Lest, en lot nou bann travayer kot IECD. Nou zwenn ansanm, nou dir, be, annou gete mannyer nou kapab fer sa logo. Sa Speak Up, i ekri dan diferan kouler. Bann zoli kouler bright ki reprezant bann kouler nasyonal avek bann kouler IECD. Alor sa bann diferan kouler koumsa, i depict nou diversite, nou nasyon, bann diferan race, non? Nou sort dan diferan race ki fer nou nasyon. Sa Up, i dan en pti bubble. Sa bubble, i mean ki nou pou get zanfan konman en zanfan antye. Savedir holistic. Tou keksoz ki nou fer pour zanfan, nou pa fer en bout. Nou fer li, nou pou get zanfan dan tou son laspe devlopman fizik, son lasante, son edikasyonnel, social, emotional learning, osi very, very important, sa bout osi. Apre, par lao sa pti bubble, i annan trwa pti bar. OK, enn i vin pli fen, i vin pli gro, i vin pli gro. Sa i pe montre ou alor ki bann zanfan pe devlope. Devlope, me sa, wi, pe sorti depi pti pti, pe grandi, grandi, grandi. E alafen sa, epi i annan en exclamation mark, savedir ki we keep going. I pe montre ou the progresyon. Progresyon, parkour sa zanfan. Apre, anba la, anba sa Speak Up la, i annan sa bout ki, which is the initiative ki nou pe siport devlopman zanfan, devlopman koze, langaz dan zanfan. Sa, this is the logo. OK. E Madanm Amédée, pour nou prolonz en pti pe dan sa proze Speak Up li menm, mon aprann ki parmi bann konponan kle, i annan bann sesyon, en sesyon 12 semenn ki pou ganny fer. Petet en pti pe avan nou koz lo bann sesyon, kote sa bann servis pou pe ganny donnen? Nou'n agree ki i pou pas kot headquarters menm, otan ki posib, zanfan pou vin kot headquarter IECD. OK. Savedir nou pa pou vwar dan lekol, dan childminders? Non, akoz i pou pas apre, wi, non, i pou pas dan weekend, dan sanmdi. OK. OK. So, wi. OK, so, annou koz en pti pe lo sa bann lentervansyon la. 12 semenn, ki mannyer pou marse? Annou rekonmans from the top. Nou deza koz lo, nou pou zwenn zanfan pour fer evalyasyon. Letan evalyasyon i fini, definitivman i annan kriter, letan nou pe evalye. Pa tou zanfan ki pou kapab zwenn sa proze. Akoz i annan zanfan ki letan nou pou zwenn zot, kekfwa zot annan bann kriter ki tonm an deor, pour zot an deor kriter ki nou'n zwenn, wi, ki nou'n propoze. Akoz zot kekfwa zot servis ki zot pou bezwen i pli long ki sa 12 semenn. Akoz menm si nou pe donn 12 semenn, nou pou kas li par sis, akoz nou annan en ta zanfan deza. Apre nou ava koz lo la. So nou pou zwenn zot, nou pou evalye zot, e bann zanfan ki pou zwenn kriter, apre nou pou zwenn ek zot paran prezan. E letan nou zwenn ek zot paran la, nou pou pe donn sa bann lenformasyon spesifik paran, ki mannyer ou travay ek zanfan ki annan difikilte langaz, ki mannyer ou stimil zot dan lakour, akoz sa bout osi i enportan pour konnen letan nou pe travay ek zanfan, ki ou annan pour fer. Alright? So nou pou zwenn ek paran, letan nou fini zwenn ek paran, apre la nou pou konmans lentervansyon. E lentervansyon, parey mon dir, pou pas dan en blok 6 semenn, kot nou pou war zanfan tou le semenn pour 6 semenn. E sa lot group zanfan, savedir nou pou pe war apepre 17 a 18, 16 a 18 zanfan pandan sa blok, premye blok. Sa lot group zot, nou pou deza pe donn zot en progranm. Apre ki nou zwenn zot paran, nou pou deza pe donn zot en progranm pour zot al konmans travay avek dan lakour. Unfortunately, nou bezwen fer koumsa, parey mon dir, akoz kantite zanfan ki annan, i en ta zanfan pour nou kapab pe fer li dan lespas sa ki nou propoze. Me prezan, zis en pti keksoz mon kapab azoute, pour bann ki pou dan lakour prezan, ki mannyer sa monitoring pou vini la? So, nou pe kit laliny ouver. So, si paran i annan okenn kestyon, okenn konsern, nou pe ankouraz zot pour pa reste tousel. Still pour kontakte zot, akoz zot, apre zot pou ganny assign. Tou sa bann paran ek zot zanfan pou ganny assign en speech pathologist. Ou ganny mwan? Ki prezan zot kapab pe kontakte zot speech pathologist, kekfwa via WhatsApp, text, oubyen menm en call within en letan ki nou pou dezinyen, ki prezan zot kapab konmsi ganny sa sipor akote pour fer sir ki mouvman pe ganny arive. Pe ganny arive. Apre, letan nou fini vwar zanfan, apre lentervansyon, nou pou review ki mannyer zot progre in pase, sa pou pas 13yenm semenn. Ki prezan nou kapab dir si zot in fer progre, oubyen si zot ankor parey, oubyen si zot in regrese. E ki arive si i annan sa regresyon la apre sa 12yenm semenn? So, zanfan ki nou pe zwenn, teknikman, avek sipor, nou pa pe ekspekte regresyon. So, that's when i pou enportan pour paran pe kontinyen dan lakour. Akoz menm si nou pe war zanfan en fwa par semenn, i pa vedir i ase. Letan nou fer lentervansyon, i enportan ki i annan sa kontinite. Alright? E lentervansyon, nou fer toulezour lentervansyon. Letan nou pe koz ek nou zanfan, nou pe interakte ek nou zanfan, nou pe tir li devan lekran, nou pe zwe avek nou zanfan. This is intervention pour zanfan. So, si i arive ki nou vwar zanfan i annan regresyon, nou pou bezwen asize, regete ki pe arive, ki pe anmenn sa regresyon dan zanfan. So, me selman nou pa pe ekspekte regresyon. Petet mon ava add, si ou war en zanfan pe regrese dan son devlopman, sa i en red flag. And i annan keksoz ki pe al mal, sa zanfan i bezwen en bon assessment par en medical practitioner pour gete ki sa ki pe arive ek zanfan. Akoz kekfwa i kapab annan en kondisyon ki la ki'n konmanse, i kapab annan issue avek problenm, parey nou dir, labi, problenm neglect. Alor, regresyon dan any skill pour gannyen, i en red flag, fodre ganny assessed. E zisteman, Dokter Rose, proze in lanse le 1er Zen. Lanse, bann sesyon prezan fini konmanse, kan ki ekspekte pe konmanse? Sanmdi. Sanmdi la. Nou pou pe konmans la, sa Sanmdi le 6. Ok. So, deza i annan en group paran ki'n deza ganny selekte, e zot pe ekspekte en call anytime avan Sanmdi, pour dir zot raporte Sanmdi. E nou pe konmans 9 er bomaten. E nou kontinyen lo ou menm, Dokter Amédée. Petet en pti pe lo kote, konnen i annan diferan teknik ki ganny servi pour ki ou kapab fer fas avek bann zanfan ki annan sa bann needs. Mon vwar en pe la, i annan bann promosyon, rakontaz zistwar ki pou pe pase, bann laklas langaz, servi sanson, swa bann pti zwe routine pour kree lenteraksyon. Petet lenportans sa bann aktivite. Lenportans sa bann aktivite se i kree langazman akoz i fun. OK? Letan nou pe koz zanfan, i enportan ki nou fer li gou. Gou. Nou fer li gou. Akoz zanfan i bann pti dimoun ki letan ou fer li gou, i fasil pour ou ganny zot latansyon. E nou bi se ki fer sir nou kapab tenir zot latansyon, akoz deza nou konnen zot latansyon i kourt, kapab tenir zot latansyon atraver bann stratezi, atraver bann aktivite ki zot war pour dir zot annan en serten lentere oubyen egeyman ladan. So nou konnen zanfan i kontan sanson, zanfan i kontan zouzou. Zouzou, wi, definitivman, akoz i zot lokipasyon pour zwe, en. Zot lokipasyon pour zwe. Zanfan i kontan enteraksyon, en. E ou kapab war, i annan resers ki montre ou. Si ou donn zanfan latansyon, zot reste angaze. E i annan moman zot pou vin rod ou zot. Tandis ki ou montre zot disengage, sorry. Disengage. Mon tro eksite. Wi, si ou montre zot ou disengage avek zot, ou pou war pour dir zot osi, zot disengage ek ou. Zot pou tiraye pour rod. Wi, wi, ou konpran. So, annan defwa nou dir, zanfan pa montre nou lentere. Pour mwan, i enportan ki nou rode akoz. OK? Akoz kekfwa, annan defwa, in vin kot ou, in kriy ou, in tous ou, in rod ou latansyon, kekfwa nou pa'n donn li, ki prezan i rod en lot fason pour li distre son lekor. So, i enportan pour nou angaz ek zanfan, montre zot nou latansyon, montre zot nou. Apre osi, parey nou koz lo social emotional learning, i konmans la. OK, me kan nou konmans montre shared attention, kan nou montre le kote, wi, mon enterese, trust. Egzakteman. OK, bon. E sa trust ki konmans la, la. Nou tenir li ziska adolesan. I very important, kot i annan ta lenfliyans, peer pressure and what not. E osi pli tar dan lavi sa zanfan, kot letan i pe vin adilt, kot si nou build trust ki solid, ki prezan i kapab retourn kot son paran pour devwal lenformasyon. Manmi, mon pe al, mon zwenn sa fiy, ou konnen, so, pli lwen ankor. So, i enportan. E zisteman, petet, Dokter Rose, nou pou sot dilo en pti kou la, en. Tou latansyon, toultan, i lo Mahé, tou aktivite i lo Mahé, petet bann zil pros. Premye kestyon petet ki mon ava demann ou, eski sa proze i en proze inogiral kot i vin parey en premye faz, kot apre pou ganny revwar, pou kapab anmenn pli lwen? Wi, definitivman, definitivman. E, by the way, nou annan de trwa partisipan ki pe sorti Praslin, ki pe vin dan sa proze. Tou sa ki nou fer, parey nou dir, nou pa, IECD, bon, nou konnen ki tou keksoz, laplipar bann keksoz i arive lo Mahé. Me nou fer sir ki tanzantan nou al Praslin, nou al La Digue, nou involve bann dimoun Praslin, La Digue osi dan tou bann aktivite ki nou fer. Sa, we try our best, ki mannyer ki tou bann zanfan, bann ki lo La Digue, bann ki lo Praslin osi, zot pa ganny kit deryer. E wi, sa i en premye pa. E nou pe swete ki nou a get rezilta ki pou ganny prezante an Novanm, apre 6 mwan. Mwan, mon konvenki, nou konvenki kot IECD ki this is going to be a very good program. E nou annan konfyans dan nou bann speech pathologist. Mon'n travay avek Madanm Amédée de trwa lannen. I know, mon'n war zot fonksyonnen, mon konnen zot pou fer en diferans. Apre sa, by the way, mon konn Laetitia osi, mon konn Madanm Naiken, mon konn zot tou, mon'n travay avek zot. Nou anvi kontinyen fer sa pour bann zanfan as much as we can. Me selman nou pou bezwen sipor. Zisteman, lo kote sipor, mon ti pe vin en pti pe lo la. Petet pour le moman la, lekel bann partner kle, akoz mon'n vwar dan lansman, i annan serten sekter ki'n fer serten donasyon, petet en pti pe lo kote sipor. Wi. Nou bezwen dir, extend nou apresyasyon pour National ECCE Trust Fund. Zot in dakor, nou'n asize, nou'n koze, nou'n prezant sa proze ek zot, zot in vwar lenportans sa proze, e zot in dakor pour fund sa proze pour sa lannen, which is good. Parski nou'n ganny 250 000 roupi avek National ECCE Trust Fund pour nou fer sa proze. I enportan pour nou ganny sa bann funding akoz sa bann materyo ki bann speech pathologist pou bezwen pour travay avek, i pa bon marse. Apre, i annan osi nou bezwen fer bann dimoun sorti Praslin vini, pey zot tiket, fer sir ki zot attend tou bann sesyon. And sa i vedir, it's important ki nou ganny funding. Ok. Si sa i marse byen, IECD ti napa dan son bidze fund pour sa proze. Me nou byen kontan ki Trust Fund, ECCE Trust Fund in donn nou sa larzan. Si i mars byen, parey ki mon dir, mon krwar i pou mars byen, mon krwar i pou mars byen. Nou ava gete si nou kapab met li dan, demann ki pa met dan nou bidze for next year, and then the year after, the year after. Si gouvernman kapab ed nou, akoz, apre tou, it's for the good of the children. Ok? Si ler bann zanfan sorti byen, nou tou nou sorti byen. Akoz nou pe fer nation building nou. Egzakteman. Ok? Nou, that's sa ki nou apel the winning start for all sa bann pti pti latet la. This is, nou bezwen konmans la. Nou bezwen fer sir nou devlop byen. Alor, si zanfan i win, everybody wins. Egzakteman. E Madanm Amédée, lo kote leksperyans profesyonnel, ou'n enn bann pilye par deryer sa linisyativ osi, petet pour nou anmenn nou konversasyon en pti git ver son lafen, en pe lo kote sikse ki ou ekspekte apre sa 6 mwan e bann lannen ki pe vini. Well, mon pou ekspekte ki definitivman kolaborasyon paran. Savedir, si, parey mon pe dir, letan i kourt ki zot pe ganny aktyelman sa lentervansyon, se otan ki posib, mon pou demann paran pour attend zot bann sesyon. E letan zot terapis pe dir zot, ou konnen, kontinite dan lakour, ki zot osi zot proaktiv, akoz parey nou konnen pour dir letan nou tou nou met lanmen ansanm, travay i arive, progre osi i arive. E parey nou pe dir, Dokter Rose osi in dir ki respekte, wi, ki annan en diferans avek zanfan by the time zot fini sa proze, e ki prezan zot kapab osi pe progrese dan zot lavi as bann endividi e pilye nou sosyete demen osi, en. E zisteman pour bann paran dan lakour ki annan bann zanfan ki pe viv avek, ki annan sa bann kondisyon, bann problenm koze, devlopman langaz, parler i annan sa fristrasyon, petet toulede en konsey pour bann paran pour kapab, zis pour donn zot en pti push pour zot kapab fer fas avek sa bann problenm. Apre osi, an deor sa 35 a 36 zanfan, ki lezot loportinite pour bann paran ki pa pe ganny sans pour partisipe la? Parey nou'n prezante oparavan, wi, i annan en long waiting list. Wi, i annan constraint dan servis, for example, kantite dimoun ki pe donn servis pa ase. Adekwat. Mon a profite pour dir bann zenn pran sa karyer, akoz nou bezwen plis lanmen pour fer sa travay. Me selman osi, mon parey mon dir mon bann paran, si zot annan apwentman kot MCH nurses, vini, akoz sa osi i pwen deteksyon. E pa espere pour dir nou ava esper li grow out of it. Rod led, rod sipor, rod advice, en. Mon konvenki ki si ou lev telefonn kot lopital, oubyen si ou call mwan, mon pou trouv sa pti letan pour donn ou en pti advice, akoz i annan plen keksoz ki deza nou kapab pe fer dan lakour. Nou koz lo redwir screen, oubyen pa donn screen, interakte ek zanfan, sante, rakont zistwar, angaze, zwe. So, sa bann deza bann keksoz ki zot kapab pe fer dan lakour. Fer li gou. Wi, fer li gou. Fer li gou. Fer li gou. En dernyen mo, Dokter Rose? Ki pli bon advice ki ou kapab tande ki sa enn ki nou speech pathologist, Madanm Amédée, in dir. Alor, si paran pe ekout sa progranm, la zot in ganny en tre bon advice an mezir ki zot espere pour zot al war formelman en speech pathologist. Me apre, i annan sa bout osi ki special needs, i pa zis koze, langaz, i annan bann lezot ankor. ICD nou annan lide pour nou osi tret bann lezot in the future, mezir ki nou ale. Me selman nou bezwen sipor, parey mon dir. Akoz gouvernman i donn nou en bidze pour fer nou bann travay. Me gouvernman pa kapab donn nou tou. Akoz nou bezwen bokou plis. Egzakteman. Gouvernman i annan bann competing priorities ki bezwen osi, bann dimoun osi i bezwen fund. Alor, se sa ki met lanmen ansanm. Me la nou pe demann bann dimoun prive ki ti ava kontan ed nou pour fer bann aktivite ki nou fer, akoz nou pe fer sa bann aktivite pour pei, pour nou bann zanfan. E come forward, menm bann dimoun ki annan bann lide, inisyativ ki zot krwar i kapab ede. La nou pe koz bann zanfan ki annan bann problenm konportman, otizm, ADHD. Si i annan dimoun ki annan bright ideas ki anvi share avek nou, zis vini kontakte nou, kontakte ICD, nou ava devlop sa bann, ICD i annan bann bon dimoun, bann dimoun very professional ki konnen mannyer pour fer, pour esey devlop bann lide. Nou annan en departman ki fer, bokou departman laba, including bann departman ki fer resers and so on. Alor, partnership is very important. E tou sa ki nou fer, se pour nou zanfan e pour nou pei. E vwala, ou ki dan lakour, ou'n antann nou konversasyon ozordi bomaten kot Lenstiti Devlopman Petite Enfance, ansanm avek Madanm Melina Amede, ki'n vin partaz en pti pe linisyativ par deryer proze Speak Up, en proze ki'n ganny mete a dispozisyon bann zanfan ki annan problenm koze, devlopman langaz, bann special needs, parey nou dir. Alors, konsey pour bann paran, parey zot in antann, pa oubliye, anmenn zot bann zanfan, tou zot apwentman. Bann ki'n ganny selekte pour partisip dan sa proze osi, fer sir ki zot al tou zot bann sesyon, e pli enportan, pa bliye pour enterakte, zwe avek zot zanfan, e fer ligou osi dan lakour, e pa bliye, deteksyon boner i enportan. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour bomaten.